pour ce soir et cette nuit. Dégagement tard ce soir. Risque d'un orage tôt ce soir. Vent du nord de 30. You are listening to Weatheradio Canada's weekly test of your alert-equipped weather radio, broadcast every Wednesday near noon. Ceci est un message test émis tous les mercredis midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme et d'affichage des nouveaux récepteurs radio météo. Technology evolves and so does our service. Starting June 1st until December 31st, 2021, our voice technology systems will be transforming. New voices, same weather service excellence. La technologie évolue et notre service aussi. À compter du 1er juin jusqu'au 31 décembre 2021, nos systèmes de traitement de la voix seront en transformation. De nouvelles voix, la même excellence en service météorologique.